Akaranga k'abasokuru murarabe nikakujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu. Ni amahoro yemwe, muragumye? Natwe tugenzwa n'amahoro. Hama narinje tube turayaga ku bijyanye imico, imigenzo y'aho hambere. Hama aho hambere baravuga ko bayaga bacishije mu bitito. Hoba hariho igitito kimwe mwoba muzi? Hariho agatito kamwe k'abana babiri na mukase. Yego. Harabaye. Ari akajwi kanini. Mbega ndagafise kiriko ntinyine. Harabaye umugabo yazanye umugore, babyarana abana babiri. Babyaranye abana babiri, nyamugore aritaba Imana. Hanyuma acazana uwa kabiri ariwe mukase w'abo bana. Barabana mugabo babana nabi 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 nabi. Rero abo bana kugera aho bakura babayeho nabi, baca baja inama. Bagiye inama bahitana umwana wa mukase, baramuheka ati muze twigire nawe azaturondere nk'uko natwe tumurondera akantu. Ba bana bamuterera mu mugongo, bariruka bariruka. Mukase nawe ava iyo yarari asanga wa mwana baramujyana. Ati mumbonera ba bana baciye, ati baciye aha aba kandi bagiye bahetse umwana. Wa mugore ariruka inyuma yabo arababona iyo bari, aterera mu gahogo ngo mu mwana nose mwananje, mu mwana nose, ngo mu mwana nose mwananje, mu mwana nose. Ba bana barahindukira baramwishyura ngo nta mwana nguha mukada, ja ku gasozi mukada, mabera acike mukada, igituntu cuma. Guma biruka bariruka, bica umusozi bica uwundi, nyina aja inyuma yica umusozi yica uwundi. Asubira aterera mu gahogo ngo mu mwana nose mwananje, mu mwana nose, ngo mu mwana nose mwananje, mu mwana nose. Wa mwana agasubira agahindukira ati nta mwana uronka mukada, ja ku gasozi mukada, amabere acike mukada, igituntu cuma. Bariruka kugera wa mugore ahagera kuri ka gasozi, babana nabo bakarenze. Wa mugore ya mabere acacikiraho nyene, cya gituntu kiruma, umugore aca aracikana. Babana nabo baguma bagenda ati sije nohahera hohera uwo mugore yabafashe nabi. Abo bana nabo bagaca bamutwara umwana akaruhira guhwera nk'uko nyina nawe wabo yahwereye. Nuko rero muratuyagiye mucishije mu gifurugutu, kandi mwavuze ko muzi byinshi. Mwoshobora kutubwira n'akandi? Akandi kariho kajanye n'umwana na nyina. Harabaye umubyeyi yatekeye inkoko, agenda kuramutsa abiwabo. Agiye kuramutsa abiwabo, umwana nawe arambara birajana. Bijanye barashika mu ishyamba ahantu hama utwamwa utwo nyene two mu ishyamba. Rero uwo mwana abona udukere duhiye, aramubwira ati mawe gira ndorera nurire naho udukere turye. Wa mwana arurira arurira aramura ngo nterera nyina, umwana ngoya ngo banzureke ntamira. Nyina aca arashavura kubera wa mwana adutamiye. Rero aca arigira, wa mwana arururuka muri rya shamba twadukera adutamiye. Aragenda aragenda ahura n'abantu ngo wamwa ngo ujaho ukavayo, ngo twari tujanye na mawe wawe, ngo mpura n'udukere twiyamiye, ngo ndaha kamwe mama ndatamira, mawe agira umwikomo ndamucuze, ngo shamba rya manyenye nzorikwira hehe, ndondera mawe ndondera mawe. Ngo genda ngo nyoko ngo duhuriye hariya imbere, ngo mugabo ngo ntawufata. Uwo mwana ngo aguma yiruka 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 ahura n'abantu bamubwira uko nyene. Hama aragenda arahura n'igisizi ngo wamwa ngo ujaho kavayo. Aramuririmbira kwa kundi ngo twari tujanye na mawe iwabo mpura n'udukere twiyamiye, ngo ndaha kamwe mama ndatamira, mawe agira umwikomo ndamucuze, ngo shamba ry'amanyenye nzorikwira hehe, ndondera mawe ndondera mawe, ndarose imboga ndarose indya, gumaho ndakurya, hoya ntunge muta, banza ureke nawe nje kukwahira udukere, unge ndaguhaye udukere, yego gira n'ingoga. Aca arakata wa mwana akata, aca ajana ishyamba mpaka araseruka ku mutwe wa rya shyamba, aca asanga aserukiye iwabo wa nyina. Rero ngo acahura rero n'uwundi muntu, ngo aramubaza ngo wamwa ngo ujahe ukavana, ngo twari tujanye na mawe iwabo mpura n'udukere twiyamiye, ndaha kamwe mama ndatamira, mawe agira umwikomo ndamucuze, ngo shamba ry'amanyenye nzorikwira hehe, ndondera mawe ndondera mawe, nguwe ngurashitse mwana, ngurashitse nukuri, ngo ni wewe yataye mu gahinga. Ateye gome uwo mwana baca baramujana muhira, basanga nyamugore bagira bamuzimana. Wa mugore bace bamubwira ati sohoka wewe ntukwiye kuzimanywa kubera uwo mwana wataye, hazimanywa uwo mwana wewe ntuzimanywa, genda uko sije nohahera hohera uwo mugore yataye umwana mu ishamba aharanira inda yiwe.